esta tos por los últimos 5 meses. ¡Ay! ¡Ay! La tos no viene todos los días, pero siempre suena igual. Si alguien ha tenido alguna experiencia o su bebé hace lo mismo, por favor, déjenme saber. Le voy a hacer una cita con el pediatra para preguntarle tal vez si es normal o no es normal.